Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ shaˍ nyi fuiˍ g'a na g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ leh g'a hpu chehˇ ve chi beuꞈ liꞈ sha taˇ g'a kaˇ ve maˇ k'oˆ, news miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le kaꞈ awˬ lawn chi g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve chi beuꞈ, Russia leh Ukraine chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ maꞈ te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, naˆ uˉ te leh hk'aˬ hk'e te leh maꞈ chi peu-eˬ tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ ca maˇ g'a sheˍ ve, teˇ nyi shiˉ gaˬ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ a ve, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maꞈ maˇ te ve chaw kaꞈ, maꞈ te ve awˬ kaˍ awˬ nu hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ hk'aˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve, naˍ manˇ hk'aˆ ve mawˇ hk'aˆ ve, hpu shi taˇ kaˍ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve hk'aw lo maˇ maw k'o meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ jaˇ ve hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ maꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e ve k'o, tawˇ awˬ lawn chi htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ te ve miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo maꞈ te ve awˬ lawn chi htaꞈ liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e bvuhꞈ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, yaw g'a leh, huˉ yiˍ g'a tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ ve maꞈ te ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ shehˆ taw hk'e te pehˍ leh, yaꞈ nyi naˍ baꞈ shehˆ teˇ taw awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve maꞈ te ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve leh, maꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la chehˇ ve leh, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ pfuhˍ a ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ la leh, chi beuꞈ kaꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, maꞈ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve kaꞈ liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ maꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu hk'aˬ hk'e maˍ ve nyi htaˇ ngaˬ hui maꞈ te ve awˬ hk'aˇ liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo leh chi beuꞈ chaw yaˇ maꞈ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yehˇ ve leh caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve hteˇ ve cawˇ ve maꞈ k'oˆ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, chi beuꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, pfuhˍ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh maꞈ hpehꞈ ve liꞈ hpu hk'aw hawˍ maˇ hawˍ ve chi kaꞈ tehˆ g'a tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh nyiˇ taw teˇ taw ngaˬ hui maꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maꞈ hpehꞈ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, pfuhˍ ve yaˇ hpehꞈ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw lo g'a nyi leh g'a tehˆ g'a ve mehˍ. Chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu hk'aw nyi k'o hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, Yaˍkoˆ liꞈ 4 ka naˉ 1 leh 4 hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ la ve chi, awˬ shiˍ awˬ shaˍ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, shiˉ la ve shu mawˇ jeˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ maꞈ hpehꞈ la ve, maˇ heˆ leh k'o miˬguiˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw maꞈ chi g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve leh chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve maꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi aꞈ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh tehˆ g'a htaˇ, awˬ lawn hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maꞈ hpehꞈ la ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ taw maꞈ chi aꞈ liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ la ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh maꞈ te tuˬ awˬ hk'aˇ ceh maˍ laˇ mehˍ liꞈ hpu hk'aw. Maˇ heˆ leh k'o aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maꞈ chi hk'e g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve le, chaw yaˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, leuˉ leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ maꞈ hpehꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e te leh dawˇ law kuiˬ cawˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh maꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ hui yonˍ hpawˇ aꞈ ca tehˆ nyi k'o liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh chi maꞈ chi awˬ hinˉ awˬ ha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi naˍ baꞈ shehˆ teˇ taw maꞈ te ve liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, maꞈ chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hinˉ awˬ ha aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ chi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve liꞈ hpu Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ 24 ka naˉ 4 leh 12 ceh ngaˬ yaꞈ nyi g'aw ve hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi aꞈ suhˉ ca ve hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ biˬ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ laˬ leh ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ biˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ leh bawˆ daꞈ-a tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ g'a kawˆ cheˆ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ loꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve sheˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, nawˬ hui htaꞈ teˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve meh htaꞈ, awˬ meh htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw maˇ maˇ hkui hteˆ poˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ 24, liꞈ 11 tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ aꞈ ve hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Maꞈhtehˍ 24 lehˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve. Chi aꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ shu g'aw k'ai ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ 24 kaˇ naˉ 4 leh 13 awˬ hk'aw k'awꞈ caꞈ nyi htaˇ, chi hk'aw lo awˬ lawn k'oˆ aꞈ laˇ ve, maꞈ hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heˍ ve beˬ ve lawˇ ve kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ aꞈ ve, maꞈ bawˆ daꞈ ve k'o yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ, teˇ piˇ peuˬ teˇ piˇ g'aˇ hteꞈ le hk'e te bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ aꞈ ve, leh oˇ hk'e hpehꞈ la ve hk'aw lo maꞈ keuˉ la htaˇ, kanˉ kaꞈ taˇ kaꞈ g'a te caˇ maˇ g'a mehˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ shuˉ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve chi hk'a biˇ g'aˇ hteꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, leh oˇ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve chaw tcuh yaꞈ ve htaꞈ nyiˉ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ aꞈ ve chi hk'aw lo, oˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hpehꞈ la tuˬ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ aꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi liꞈ hpu chi teˇ tawn taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hpu aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ la keuˉ la ve chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, awˬ leh ve awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o, dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn kaꞈ hpeuꞈ maˍ leh, maꞈ laiˉ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi aꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ la ve chi teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ liꞈ hpu k'awꞈ baˬ ve awˬ heˆ awˬ hawˍ ha hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, maˇ heˆ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ maꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ heˆ maˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve, miˬguiˬ ve awˬ leh htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, miˬguiˬ leh ve awˬ heˆ awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maꞈ teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ hkanˍ ve tcuhˍ yaˍ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo maꞈ chi kaꞈ oˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ keuˆ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ awˬ heˆ aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, maꞈ laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve hk'aw lo yawˇ kaꞈ maꞈ lonˉ te tuˬ k'oˆ, Aˍmaˍkeˍdonˍ maꞈ k'oˆ a ve liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw maꞈ chi hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ nyi htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ hteˇ k'oˆ a laˇ leh, maꞈ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˉ daꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ heˆ awˬ ha kaꞈ maꞈ chi caˉ daꞈ leh k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'aw lo k'oˆ a ve htaꞈ nyi htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ la maˇ hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve k'oˆ a ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ hui laˇ ve liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ law. Awˬ kaˬ lo k'oˍ ve kaˇ naˉ hiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ a ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ la kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi maꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, fawˉ mehˍ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve, tcuhˍ yaˍ ve leh yonˍ ve chi htaꞈ baˬ ve chi le hk'a peu-eˬ chi hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi tehˆ laˇ ve, yaˇ miˇ yaˇ ehˉ hu ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ tehˆ la ve teˇ hpaˍ le. Yaˇ ehˉ hu ve awˬ hk'aw lo yaˇ naˬ ve yaˇ maˇ paw sheˍ htaˇ, yaˇ chi g'aˇ hteꞈ naˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ ceuˬ chi maˇ keuˆ la kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yaꞈ sheˍ htaˇ, maꞈ te ve awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ tuˬ k'oˆ a ve, liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Maꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ nyi taˍ sheˍ chi beuꞈ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ maꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve, leh chi beuꞈ kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve maꞈ cawˬ ve, leh hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maꞈ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Laˇ kaˇ dawˇ ve maꞈ lonˉ te, maꞈ lonˉ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve leh maꞈ ve teˇ mvuhˇmiˬ chi cehˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ laˇ ve chi maˇ jaˇ dawˇ ve, liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ chi maˇ ve maˇ heˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ jaˇ ve maꞈ hpehꞈ la tuˬ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ law a ve mehˍ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ k'ai naˍ maˇ sheˍ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'aw lo maˇ loˍ sheˍ htaˇ, maꞈ g'aˇ hteꞈ keuˆ la leh, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˍ yaˍ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve hk'aw lo yawˇ kaꞈ maꞈ lonˉ te tuˬ ve htaꞈ liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve. Maꞈ lonˉ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ awˬ meh kaꞈ liꞈ hpu hk'a toˆ ve Aˍmaˍkeˍdonˍ k'oˆ ve, ngaˬ Kaˇlaˇ hkawˇ yehˇ ve laˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yehˇ maˇ cehˬ leh, a ma hk'e nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maꞈ poˍ lonˉ te leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shiˍ leh coˇ mvuhˇ naw hk'oˆ yaꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw caˇ paˍ maꞈ lonˉ 200 g'aˇ miˬguiˬ, 200 laˬ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve maꞈ ca te la ve oˇ kaˬ lo htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ bawˆ piˇ taˍ yoˬ k'oˆ ve leh, suhˍ teuˇ ve ceh kaꞈ cawˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ k'awꞈ hk'a gaˬ k'oˆ ve, chi hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi le oˇ kaˬ lo lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve le, Haˍmaˍ k'oˆ ve chi hk'aw k'oˆ Heˍbrehˇ hkawˇ, Keˍdawˬ k'oˆ k'o lawˬ hk'oꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aw lawˬ hk'oꞈ oˇ kaˬ lo teuˇ a ve hpu suhˍ ceh kaꞈ cawˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ k'awꞈ hk'a gaˬ leh zuhˬ ve chi teuˇ a ve le k'ai ve kaꞈ, zuhˬ ve chi 320 kiˇ lo hk'e ceh ceh k'oˆ ve, oˇ ve maꞈ poˍ lonˉ ve maꞈ yaˇ lonˉ ve suhˍ teuˇ a ve kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bawˆ ve suhˍ teˇ nyi k'o, chi maꞈ lonˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ maꞈ ceh mehˆ awˬ leh meuˇ lonˉ maꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve kawꞈ maˇ kawꞈ k'oˆ ve chi hpeuꞈ maˍ ve hk'aw a hk'a tehˆ laˇ ve, awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ hk'aˇ chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui chehˇ ve chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi ve hk'aw lo, chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ leh suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ maꞈ laiˉ ceuˬ g'a hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ leh, Yeˍsuˆ Maꞈhtehˍ 24 kaꞈ cawˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ hk'aˇ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ le suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve naˍ baꞈ hk'awꞈ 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 yehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, maꞈ bawˆ ve laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Leh suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, maꞈ lonˉ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maꞈ lonˉ te tuˬ ve Aˍmaˍgeˍdonˍ maꞈ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo te tuˬ yoˬ. Cawˬ kaˬ liꞈ hpu teh ve a ciˉ ciˇ lawˬ le, hk'a dehꞈ maˇ hawꞈ daꞈ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maꞈ lonˉ hk'awꞈ nawˉ 1000 hk'awꞈ hk'awꞈ loꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ peunˍ ve yoˬ leh 1000 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ kawꞈ maˇ kawꞈ k'oˆ ve maꞈ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi a nyi htaˇ maꞈ uiˍ jaˇ ve chi g'aˇ hteꞈ keuˆ la tuˬ chi g'uˇ suhˍ lawˬ a ve, chi a nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ le maꞈ hk'a hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi leh tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maꞈ chi hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ chehˇ ve yaꞈ. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ chi taˆ e hk'awꞈ nawˉ le maˇ chi taˆ e shiˍ taˇ kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve g'a tawˆ la leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ. G'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ hk'aw lo maꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ keuˆ la tuˬ yoˬ leh awˬ leh uiˍ jaˇ ve maꞈ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, Aˍmaˍgeˍdonˍ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ co mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la leh le maꞈ te tuˬ ve oˇ kaˬ lo k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ kaꞈ maꞈ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw htaˇ kawꞈ maˇ kawꞈ k'oˆ ve cawˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aw lo maꞈ k'oˆ ve chi uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, leh maꞈ g'aˇ hteꞈ keuˆ la ve chi awˬ hiˉ awˬ ha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi leh ve awˬ yanˇ maˇ maˇ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui chi a nyi ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maꞈ k'oˆ a laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a na g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve chi beuꞈ loˍ jaˇ ve mehˍ. Na g'a ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi te hk'e te maˍ laˇ ve hk'aw lo maꞈ keuˆ la ve chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ feuˍ leh maˇ maw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh, maˇ maw k'o awˬ leh ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve chi htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ hk'awꞈ maw g'a chehˇ tuˬ naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ, maˇ heˆ leh k'o ngaˬ a shaꞈ chi hk'awꞈ ma leuˉ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ gu hehˇ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ. Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve teˇ hpaˍ le, chi hk'oˆ kaꞈ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ la peuˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-a veuˬ. Ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leuˉ leh, zuhˬ dawˬ bvuhˆ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh, te ponˬ te leuˉ ve shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh hkawehˉ ve shi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te keunˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ. Awˬ shiˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ taˇ gu taˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chehˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu hehˇ tuˬ loˍ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ maˇ k'o, ngaˬ a shaꞈ hk'awꞈ ma leuˉ ve chi maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ te g'a jaˇ ve leh te keunˍ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi lehˬ, maꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ nyi dawˇ ve teˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, naˬ ve kawꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to a shaꞈ gu hehˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui te g'a ve leh g'a te cawˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Maꞈhtehˍ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ leh ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'aˬ ma leuˉ ve kaꞈ maˇ shiˍ chi pa taw, gu hehˇ veuˬ. Nyi taˍ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ awˬ leh htaˇ hk'aˬ hk'e te taˆ laˇ le, chaw hk'awˇ laˬ ve a shu shiˍ le, chaw hk'awˇ dawˆ la k'o nawˬ mawˇ jehˬ maˇ k'oˆ laˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la hk'e chaw hk'a shuˍ laˬ tuˬ yoˬ k'o, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Awˬ shehˍ hpaˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ piˇ ve yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga gu hehˇ ve tuˬ luˬ jaˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ hehˇ leh gu hehˇ ve hpehꞈ piˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, chaw haˉ laˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw yaˇ miˇ haˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga gu hehˇ leh kawˆ faiˇ cawˬ naˍ maˇ cawˬ, pawˆ hk'aw lo hteˇ toˆ teˇ g'a loꞈ e tuˬ, ga gu hehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ shaˍ oˇ hk'e piˇ leh g'a mawˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh teˇ g'aˇ htaꞈ baˬ haˉ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw gu hehˇ ve chaw loˍ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, maꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve dawˇ hk'aˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'aˇ maꞈ te hk'aˇ ceh maˇ mehˍ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve chi, oˇ hk'e ceh maˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh k'o Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, maꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh hpehꞈ la tuˬ ve chi, hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ ca nyi k'o, miˬguiˬ leh tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ ca shiˍ la tuˬ ve htaꞈ hk'a biˇ caˉ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le Liꞈ hpu maˍ laˇ ve maꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn le leh maꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve leh maꞈ hpehꞈ ve chi awˬ hinˉ awˬ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui g'a te g'a cawˇ ve i jaˇ ve shehˆ ceuˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi hk'a biˇ cawˬ piˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi hk'a biˇ cawˬ piˇ. Teˇ yanˇ le le, teˇ nyi le le, ngaˬ hui shaˍ teꞈ ve hk'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma chi hk'a biˇ cawˬ piˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, bon lawˬ-a veuˬ. G'aˇ va ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon, maꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ pon bon lawˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve a shu yawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ shu awˬ pon htawˇ kaꞈ teˇ nyi le bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, te ve teˇ ceuˬ le le taˇ leuˉ piˇ mehˍ. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ ceuˬ ve dawˇ law kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh oˇ teˇ hk'aw lo oˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teˇ nyi le le gu hehˇ chehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ le. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le le chaw hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ nyi g'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hteˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ Liꞈ hpu hawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ veuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ leh Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ maꞈ chi caˉ daꞈ ve hk'aˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a biˇ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le gu hehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve awˬ lawn nyi chehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le cuˇ caˇ veuˬ.